«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». 259, 259. 259 раз, 259 тапҡыр. 259 раз. 259 тапҡыр. Власти Башкирии 259 раз отказались согласовывать встречу с Алексеем Навальным. Башҡортостан хөкүмәте Алексей Навальный менән Өфө халҡының осрашыуҙарына 259 тапҡыр рөхсәт итмәнеләр. Власти Башкирии 259 раз отказались согласовывать встречу с Алексеем Навальным. Башҡортостан хөкүмәте Алексей Навальный менән Өфө халҡының осрашыуҙарына 259 тапҡыр рөхсәт итмәнеләр. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».